Hello mga kids! Adi na naman ni iyo Teacher Lulit para magtutdo ay iyo hinbag nga kanta. Ti paunan na niyo pinapakita ay iyo kag anak, iyo paghigugma haira. Makarit, diri ka muna pasaway. Yan bisan ano nga oras pwede niyo ipakita iyo gugma iyo mga kaganak. Yan asya na ako nagtutudlo ha iyo. Kantahan gugma. Una, pamati ka mo, kay kakantahon ko ini nga waray duyog. Ikaduha, may duyog na. Yan ikatulo, magsasarabat kitahin pagkanta. Naintindihan mga bata? Uutruhon ko. Una, pamati ka mo, kay kakantahon ko ini nga waray duyog. Ikaduha, duduyugan na. Yan ikatulo, magsasarabat kitahin pagkanta ini. Mangantaan mga batang mabutan, marisyo nga kantahan pagigugma, kantahan gugma. Yan na, pamati ka mo, yan may duyog. Mangantaan mga batang mabutan, marisyo nga kantahan pagigugma, kantahan gugma. Nakuha na niyo ang eksakto nga tono. Yan na naman, magsasarabat kitahin pagkantahin niyo. Mangantaan mga batang mabutan, marisyo nga kantahan pagigugma, kantahan gugma. Asya ato ang kantahan gugma. Ngan pwede ito niyo kantahon para kanda iyo nanay nga tatay. Tugtubla din mga kids. Itsunod nga ang aton pagkirita. Bye!